TTA edisi hapangni Sports and Youth Affairs ni luaji Mumbai Tipra Football League Cengger Jaka. Ongkor kacang pini tengok klau Iman kaisana buskan gotone Cirik bokro bai tung pelajar jora Ongkor kacang bekapone Diri sa hapon nili sini bobagan berikan hambai Omake initiative ka ham nawe sini sikla sale mati julman bagi te sini honorable CM honorable deputy CM te jo to EM te jo to sini MDC jo to ni support by sini Tipra Football League success klaiman ka te aboni final match nai 15 tariko 15 tarik ni duita tampro Khumlung Stadium bo thangjaknai thangnai rokni bising dolni wngkha chini Gumoti district ni team by chini West Zone borok batelene tei third position o tongrukha eba thungi kuplai third position bagi chini dolai okay jago chini special guest ni phaimajak phainai chini Indian football team ni captain former captain Mr. Baichung Bhutia hai chini pandano mosani phainai taibo tongai chini hani buwagra Maharaja Sri Pradip Vikramani Koteporma obologi tongai tei jotto chini Tipra Hasen Lukorokno khakaham tei jotto chini thungrung eba dolni chini players no hani khakaham borni bagai chunti dei sa hapon ni khakaham ya parhoro nar kaham kulungai practice khilai final match narok taibo nang kurung kupno phuludi tai first prize tongnai chini kuplai rano 3 lakh tongnai second prize tongnai 1.5 lakh third prize tongnai 75,000 okay opanda phaimaja khage hasti ni jo to chini thung hamja tongnai chini jo to lukorno khabai ram sabo chunti dei se hapang ni